Ҫӗршер ҫул каялла Кӑнтӑр Америкӑри индеецсем пуҫласа ҫӗрулми ҫисе пӑхнӑ. Паян ҫак пахча ҫимӗҫ тӗнчипех сарӑлнӑ ӗнтӗ. Пурӗ иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн 50 000 сортне уҫнӑ. Вӗсенчен пӗр пайӗпе Шупашкарти ҫӗрулми куравӗнче паллашма пулать. Паян вӑл ял хуҫалӑх пасарӗнче уҫӑлчӗ. Ҫӗрулми куравӗ республикӑра улттӑмӗш хут иртет. Пирӗн тӑрӑхра иккӗмӗш ҫӑкӑр чи анлӑ сарӑлнӑ культурӑсенчен пӗри шутланать. Анчах куравра Чӑваш Енри ҫеҫ мар, ытти регионти, ют ҫӗршывсенчи предприятисем экспозицисем вырнаҫтараҫҫӗ. Кӑҫал Раҫҫейри 16 регионтан тата Германипе Беларуҫран ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсем, удобренипе эмелсем сӗнекенсем, техника кӑларакансем, тӗпчевҫӗсем килнӗ. Михаил Игнатьев мероприятие уҫнӑ май паян экологи енчен таса продукци кӑларасси тӗп тӗллев терӗ. Ҫимӗҫӗн тухӑҫӗ ҫеҫ мар, пахалӑхӗ те питӗ пӗлтерӗшлине ҫӗрулми хуҫалӑхӗн наукӑпа тӗпчев институчӗн пуҫлӑхӗ Евгений Симаков та палӑртать. Вӗсен институчӗ куравра организмран антиоксидантсене кӑларакан сорт сӗнет. Сӑмах май кунта иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн 160 сорчӗпе паллашма май пур. Кӗркунне йӗпе-сапа килнӗ пирки пӗтӗм ҫӗрулмине пуҫтарса илеймарӑмӑр, 25% уя юлчӗ. Ҫак пуҫтарса илнӗ сортсенчен хӑйне лайӑхрах ӗнтӗ Невский сорт кӑтартрӗ. Вӑл ӑна 350 центнер гектартан пуҫтарса илме пултартӑмӑр. Ҫавӑн пекех ман сорт испытани пӗчӗк участокра ӗнтӗ Белороза хӑйӗн сортне кӑтартрӗ, Ривьера сорт. Кӑҫал ҫав сортсене туса илесшӗн ӗнтӗ. Курав икӗ куна тӑсӑлӗ. Кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех фермерсемпе ял хуҫалӑх предприятийӗсен ӗҫченӗсем валли конференцисем, ҫавра сӗтелсем пӑхса хунӑ. Унта ҫӗрулмине ҫитӗнтермелли ҫӗнӗ меслетсемпе паллаштарӗҫ, ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене сӗнекен ҫӑмӑллӑхсем пирки каласа парӗҫ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен ҫынсем валли, хуҫалӑхсем валли, фермерсем валли патшалӑх енчен паракан пулӑшӑва укҫа-тенкӗ енчен илсен эпир нимӗн чухлӗ те чакармастпӑр. Пӗлтӗр пулнисене кӑҫалхи 2014 ҫулта пӗтӗмӗшле пӑхса хӑварнӑ. Но паратпӑр патшалӑх укҫине кам эффективлӑ ӗҫлесе кашни гектартан тухӑҫне ытларах илет. Кунта ҫемьепе килсен те кичем пулмӗ. Пӗчӗккисем ӳкерчӗксен куравне хутшӑнма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗрулмирен хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ тата ҫӗрулмин ҫӗнӗ сорчӗсене тутанса пӑхма май пур. Ытти ҫулсенчи пекех вӑрлӑхлӑх ҫимӗҫ хатӗрлесе хума та юрать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков. Курав патне каярахпа тепӗр хутчен таврӑнӑпӑр. Кӑларӑм хыҫҫӑн унти экспозицисемпе тӗплӗнрех паллаштарӑпӑр. Халӗ ытти темӑсем патне куҫар.